Berhasil gede banyak di. Mas Arnof, terjawab apa mulai datang adanya? Lu'i. Lu'i adanya mulai. Betul-betul aku. Na fakörö dame le musino.